Hai teman-teman, bertemu lagi dengan saya Marsha. Hari ini aku mau main Play-Doh. Play-Doh. Ini kawinnya Play-Doh nih Marsha. Van-Doh. Van-Doh. Iya, Van-Doh. Van-Dohnya yang apa? Pizza. Mau bikin pizza? Oke, yuk dibuka. Dikasih lihat ke teman-teman. Ini teman-teman. Buka Marsha. Ini pizza nih teman-teman, cetakannya. Ini ada sendok, ada pisau, ada garpu, ada piring, ada tiga Van-Dohnya, warna hijau, kuning, dan merah. Lalu ada cetakannya. Yeay, ini cetakannya teman-teman. Lucu ya Marsha ya. Yuk Marsha mulai mau bikin. Oke. Cetakannya doang. Cetakannya doang. Oh, yang warna apa dia? Warna kuning. Warna kuning. Oke. Mau lihat kardusnya. Mau lihat kardusnya? Yellow warna tengah sama yang Nih jadinya pizzanya ya Marsha ya. Marsha makan pizzanya. Nih pizzanya jadi teman-teman. Wah.
Silahkan Marsha. Nih Marsha pura-pura makan. Itu. Nom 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 nom. Nyam nyam nyam. Enak. Dan ini dia. Sudah habis. Piringnya dicuci. Pinternya. Sudah mainnya. Udah. Bilang apa sama teman-teman?